Epemeridis bis miles mi quarti juni pars tertia. Interrogatio publica de factionibus cultimis diebus acte diurna ges pospolita, fieri ius serunt optimatis polonos crescere confirmant, polares autum treros qui intercoste qui nunc rem publicam gubernat proximo suffragio electum non irina qui in concilio nationali fore. Secundo anche interrogazione in sinuc suffraga gretur factione liberale et conservatine ligere in sex centesima quibium, factionem nationale et catholicam quat centesimae, factionem conservativam duodgin centesimae, quod summatim facet quinquaginta aginta duas centesimas optimatibus. Contra factionem plebeia ligere in duo de viginti centesimae quibium, factionem coenoni starum sex centesimae, factionem agrarium idem sex centesimae, factionem sociale democraticam quat centesimae quod summat facit riginta quattuor centesimas popularibus, sed neuter in congilio forent prioribus in im, ut so cietati factionum, octo centesima in necessarie sunt, posterioribus altem quinque. Ceteras quat word gin occupant factiones minimae. Dresda in Germani orientali, aedes Ecclesia Sancta Mariae, frauen restitutast, quae des medio in urbis vetere disposita mensi februario anni 1000 non gentesimo quadragesimo quinto maxima cum par urbis ab aeroplanis anglicis sanguis americanis quae ictus illi quos altem sexaginta milio minum perierunt aple risque errerum gestarum peritis ut rationibus belli omnino non necessarius et ultionis potius causa a regimine britannico inceptus putatur restitutio quae magnex parte pecunia societat anglicaro adjuabatur ut signum pacis internationis non quidetur crux aurea quae die weekes moterte o iunie ecclesiae a ferrario quod anglico perfectast, cuius pater gubernator fuerat unius aeroplanorum